E maka, kai nge akapndu, tapi uga nge akapndu keadaan keluarga i bas zaman serba canggih enda? Aku maka bage ningku, lit pengalaman Guru Sembiring Meliala. Guru Sembiring Meliala perbulangenna Karo-Karo. Karo-Karo ndai seh kal meliasna. Melias kal. Maka melias ningku, piga-piga kali aku tading bas rumahna. Kila ndai lampas kal medak pagi. Medak aku, ia enggo dapur. Nanggerken lau melas guna peridin bibi. Bibi Guru Milala ndai seh kal sehatna. Kila ndai enggo mugut-ugut ia. E maka, singkat cerita, ridi me bibi, dung ridi ia, je enggo ka lit telor dadar iban kila. Medak aku enggo dung ridi, imainken tisik permen, ridi lebe aku, bibindu enggo dung ridi, imain lebe, ridi lebe aku gelah mani. Langa piga-piga tahun dat aku berita kila ndai enggo mulih ku rumah Bapa i Surga. Reh aku, reh nina bibi ndai, "Permen, kai pe labo kurang aku ban impalndu. Kai pe la kurang. Pembantu lit banna telu. Kai ningku lit, supir lit, kerina lit. Tapi dirimbangken kilandu Karo mergana, la ise pe ngasup denga ngimbangisa." E maka dendu alat-alat teknologi genduari enda pe ibereken impalndu man bangku. HP seh kal canggihna, ergana 16 juta nina. Kai pe bas banci, tapi la tergantiken kehadiren kilandu ndai. E maka sekalenda Allah hadir untuk menyelamatkan keluarga. Adi kami ngenen keluarga banci ialokenna keriahen hanya dengan kehadiran Tuhan. Kehadiran teknologi informasi la mampu menggantikan kehadiran Tuhan. Maka bage, kehadiran teknologi la mampu menggantikan kehadiran kila ndai. Apalagi menggantikan Tuhan. Melala genduari mencoba manusia dengan kehadiran teknologi, dia menghibur diri sendiri. Enggo la tikapna berngi enda ndu. Enggo bage nina enggo la tikapna nonton YouTube e. Ertunduh ia. Tapi labo e erbanca datna keriahen. Hanya mengisi kekosongan saja. E maka, kehadiran Tuhan e menyelamatkan keluarga. Kehadiran Tuhan membawa sukacita. Kadendu, adi nen kami genduari i bas perdalanen kegeluhenta, adi mengacu kita ku bas Pustaka Si Badia, Kehadiren malaikat Tuhan ku tengah-tengah kegeluhen daripada Yusuf nyelamatken doni enda. Kehadiren malaikat Tuhan i bas nipi Yusuf nelamatken doni enda. E maka adi sinen i jenda, maka Maria enggo ertunangen ras Jusup. E maka, i bas ia ertunangen, Maria enggo mehuli kulana. I bas Maria enggo mehuli kulana, labo lit sura-sura Jusup ngaduken Maria gelah mela iakap Maria. Bicara genduari e terjadi, labo kueteh lit denga nge bagi Jusup tah la. Bicara kapndu enggo ngembah belo selambar. Kenca dung ngembah belo selambar, tingkatken ku nganting manuk. E maka, enggo mulai nandangi mata kerja, enggo 8 bulan lateh, lateh 8 bulan. Aku enggo kualami lit si enggo kupasu-pasu 8 bulan la kueteh. Ise pe la metehsa. Dung kenca kupasu-pasu, pagina enggo tubuh. Berarti enggo hampir 9 bulan. Engkai maka bage? Pasu-pasu karaben beriku masuk rumah sakit. Maka masuk rumah sakit mesui penda nina. Nderko, nderko ia mesui penda. Masuk rumah sakit. Reh nina dokter, "Selamat," nina. Memamang ate perbulangen enda. Apa, orang tuana. E maka beluh kang yang penting kencak, berapa tuh? Memang aku anak perana denga segala. Wah, anak perana denga. Adi bage terjadi, kai kap nina? O Jusup, kesusuren Daud, ola kam mbiar muat Maria jadi ndeharanndu. Sabap anak si lit bas bertinna e erkiteken kuasa Kesah Dibata. E maka dendu seh kal mehulina Jusup enda. Si pertama lebe, bage mehuli kula Maria alu sinik-sinik isirangken Yusup enda Maria, dendu seh kal ulina e. Luar biasa. Alu sinik-sinik itadingkenna Maria. Engkai? Adi mehuli kula sekalak diberu, adi sinik-sinik ia itadingken, maka jelma si nterem si isalahkenna e me si dilaki. Bicara tadingken Yusup ndai, Jusup e me ibenteri alu batu seh mate. Bagem kekelengen Yusup man Maria. Tapi kai nina Dibata arah malekat? Ola buat Maria jadi ndeharanndu. Buatlah ia. Sebab anak bas bertinna e Kesah Dibata banca. Berarti kehadiran Tuhan menyelamatkan Maria, menyelamatkan Yusuf, dan menyelamatkan dunia. E maka dendu kerehen Dibata man banta, la kita ngenca selamat, tapi anggota keluargata pe selamat. Em kerehen Dibata ku tengah-tengah dunia. E maka megati ningen kami man guru sekolah minggu, Iman orang tua akan menyelamatkan anak dan cucu-cucu. Adi kiniteken perbapan ras pernanden e, kemungkinan besar anakna e pe terselamatken. Adi anakna e pe terselamatken, kemungkinan besar kempuna pe terselamatken. Adi kempuna terselamatken, maka anak kempuna e pe terselamatken. Enda me si terjadi. E maka, i bas Natalta sekalenda, maka adi rusur kita ngerayaken ulang tahun, i bas ulang tahun enda tentu megati nge enda sitotoken gelahna gedang umurta, sehat ka dagingta, megegeh ka kinitekenta. I bas ulang tahun megati e siendeken gedang umur, e maka sehat ka, e maka megegeh ka kiniteken. Engkai maka bage ningen kami? Aku ndai menam-menam kena lah atina nggeluh ateku. Bas Panti Werda ndai. Lit deba si 26 tahun. Lit deba dua wari si lewat idilo Dibata. Lit deba je sakit, rawat. Deba enggo ka umurna 76, langa ka, anak perana denga ka ia. 76 tahun, anak perana denga. Belalar bagena ndai je. Kuperdiateken rende, ih, bicara gedang ka kal gia umurku si 26 adi bage ka nari, ateku bage. E maka rukur-rukur aku kehadiren Dibata bas doni enda, kai nge gunana? Kai nge gunana kehadiren Dibata e? Apakah kehadiren Dibata, ketubuhen Jesus ku doni enda, kai nge gunana? Mejile bajuku, merga ka sepatuku, kumisku e pe ratur ka kuban, bukku e pe mejile ka, sikap kerina. Tapi adi kunende bas Panti Werda ndai, je rukur aku. Kuinget ka bapa ras nande si umurna 83. Kupikir-pikir, lanai kuakap ndekah bapa e, ateku. Lanai kuakap ndekah nande e, ateku. Ca bage kunen ka diriku. Umurku genduari, adi rikutken ketubuhen, kuakap 56, menjelang 57 bulan telu enda tahun si reh. Labo kuataken gelah inget ulang tahun lah. Tapi maksudku bulan telu pagi memang enggo 57 lah. E maka kai nge enda pagi, uga nge ndia ateku. E maka kunen sekalenda kehadiren Dibata maba keriahen man banta i bas paksa enda. E maka Natal jabu si la kuh, ndai dendu si ngian norenda, sungkunna aku, kai nge kata, kai nge jabu si la kuh e man bandu. Ningku si lanai lit perbulangenna, ras si lanai lit ndeharana, bage pe si lanai lit orang tuana, ningku. Adi bage aku, lo kap banci ku gereja, nina. Aku kuh denga kap, nina. Banci. Adi kam banci, Nora pe banci, ningku. Aku pe mekuh denga nge, tapi ku gereja nge aku, ningku. Engkai maka la lit sura-surana nari erjabu nge kakak man bandu? Engkai maka la lit sura-surana erjabu, nina. Orat kali aku lu takut. Ia kam sura, orat, adi aku ka orat ini lah. Orat kali, ningku. Enggo adi kam, adi la lit perbulangenndu, erjabu denga kin atendu? Oh, pastilah, nina. Beda memang ia ras kita. Ia la ngasup kelumunen bage. Sebab beda Dibata si pahamina ras si pahami kita. Kita lit Dibata si pahami kita, Dibata si mampu mengisi kekosongan bas kita. E maka kam kerina si pulung si la ndai, enggo dalikan ndai, enggo bulak sada dalikanna. Deba enggo bulak dua dalikanna. Perbulangen lit dengan anak, tapi ndehara lagi. Enggo bulak sada dalikanna. Ndehara la ka lit perbulangenna, enggo kam bulak dalikanna. Anak-anak lanai lit bapa ras nande, enggo bulak dua dalikan. Dalikan itu memang kan tungku. Nah, jadi telu ia, telu, tungku telu. Enggo bulak. Deba sada enggo bulak. Deba enggo dua bulak. Bage kecibal bas wari enda. En kecibal. Tapi kehadiren Dibata nggantiken tungku si enggo bulak ndai. Kehadiren Dibata nggantiken dalikan si lanai sempurna. Kai lanai bas dalikan kam, enggo mejikko me. Enggo tasak nakan debanna, la gejapndu, bage caskenndu, tunduh-tunduh kam enggo tasak. Bage man Dibata. Adi mbarenda nempuli kam, genduari lanai, misalna cokkenndu. Beri ndarat bone berarti enggo tasak nakan e. Em si terjadi bas kam. E maka, kai nge erbahanca? Si erbahanca Dibata si tubuh e. Yesus Kristus si reh e, em erbahanca kam megegeh kerina. E maka, semangat Natal tetaplah lit i bas kita kerina. Yesus e dewasalah bas kita. Ola anak-anak lalap Yesus e bas kita. Dewasalah. Adi enggo dewasa Jesus e bas kita, caranta rukur pe enggo sikap. Ncibalken pusuh e pe enggo kita ngasup. Ncibalken ranan e pe enggo kita mampu. Lanai kalak jadi ukuren keriahenta. Lanai kalak si nterem erbahanca meriah ukurta bage pe tenang pikirenta. Tapi kita sendiri ras Tuhan nge erbahanca malem dingen meriah siapa. E maka, dungkenca kari Natal enda, tambah-tambahlah keriahen kami, kerina orang tua kami, senina turang kami si lanai kuh, si ngerayaken Natal i bas paksa enda. Ntah kurang-kurang gia kari perpan, ntah kuah, ntah lit gia kari nakan, tapi Kristus si tubuh e, e lah kari maba keriahen. Langa biar pudi ndai enggo melala kal kuidah ndai je mengkusi. Ntah kai logika ndai. Bengkam kari beraten banna. Berat, berat anda. Enggo nde kutatang sada berat. Tapi isina la kuteh kai. Labo kubocorken, labo kubocorken. Tapi lebih asa si keri-keriahen bas wari enda. E maka, mari ras-ras kita rikutken temata bas wari enda, Yesus si tubuh e, Yesus si hadir e, membarui pikirenta, bage pe pusuhta kerina. Mari ersada kita bas toto. Bujur Tuhan, enggo pasu-pasuNdu kami erpalasken kataNdu. Tek kami maka keleng ateNdu tetap mpelimbarui pikiren kami, bage pe pusuh kami. I bas gelar Tuhan Jesus, reh kami ngadap man baNdu. Amin. Mari ras kita kerina tedis. Mari dage ras-ras kita kerina ngakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa dingen ingan ras doni enda. Ninta dage ras-ras, "Aku tek man Dibata, Bapa si Segala Kuasa, si nempa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, Anakna si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i bas si Maria, si soda ras Maria, si ngalami kiniseran sanga pemerintahen Pontius Pilatus, ipakeken kayu persilang, mate, jenari kubur. Rusur ku doni kematen, petelu wari enggo keke ras kematen. Nangkih ku surga, ergelar man Dibata, Bapa si Segala Kuasa. Jenari ia nangkih, rana kesuruh ras kematen. Aku tek man Kesah Si Badia, janah sada Gereja Si Badia, sada Kesah Si Badia, pengalemi dosa, kekeken kula, kegeluhen si rasa. Amin. Kundul kam kerina. Ersikap kita gelah sisehken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahenta, erpalasken 2 Kronika 29 ayat 14, "Sebab bangsaKu ras Aku tuhu-tuhu la ngasup mere man bandu, sabap kerina ialoken Kami i bas kam nari, janah Kami ngulihkenca ngenca man bandu kai si enggo iberekenndu man Kami." I bas paksa kita nehken persembahenta man Dibata, sipuji Dibata ndai kita Kitab Ende-endenta 254. Mari radu ras kita kerina ertoto, pertoton persembahen sekaligus pertoton syafaat. Ertoto kita. Ngataken bujur kami man baNdu, o Dibata, sebab berekenNdu kesempaten man kami lako ngejapken kiniulin Tuhan, e me alu nehken persembahen pengataken bujur kami, janah persembahen enda 100% ipakeken guna dana pensiunen GBKP, e me serayan Tuhan si arah lebe, si enggo ipakeNdu guna ngelai kami meritaken Berita Si Meriah. Pasu-pasu dage persembahen enda, pengasup gerejaNdu kelola Salum Mehuli, bage pe pasu-pasuNdu kerina pensiunen GBKP, gelah arah persembahen enda jenari tercukupken kebutuhenna. E maka si tading i bas kami pe ipasu-pasu Tuhan. AjariNdu kami ngkelola si tading, jenari ermulia kami. Ertoto kami nandangi kerina serayanNdu pertua diaken emeritus, bage pe pertua diaken, raduken ras kerina keluargana, raduken kerina pendahin usahana, pegegehiNdu kiniteken serayanNdu kerina, erpengarapen kerina serayanNdu, sada pengidahna kerna keleng ate Tuhan, sada penggejapenna kerna keleng ate Tuhan, gelah erpalasken si e me kerina serayanNdu ngasup ngelai Kam i tengah-tengah perpulungenNdu. Bage pe ertoto kami nandangi kerina anak-anakNdu si la kuh jabuna, baik si ngikuti ibadah perayan Natal wari enda i bas rumah pertoton enda, bage pe mungkin si la sempat hadir, kerina Tuhan ipasu-pasu, pegegehiNdu kiniteken, bage pe pengarapenna tetap man Tuhan. Sehat kerina anak-anakNdu enda. Anem gia la kuh nari jabuna, tapi Tuhan kap si ngkuhisa, maka serta kal gegehna kerina, banci dalanina wari-wari si niberekenNdu, dem alu keriahen dingen kedamen. Bage pe ertoto kami nandangi kerina panitia i bas ngerayaken Natal Diakoni enda. Ipasu-pasu Tuhan ia kerina. Kerina serayanNdu diaken, ipasu-pasu Tuhan, gelah jenari pe ermulia Kam. Bage pe Bapa, i jenda ertoto kami, notoken piga-piga kekelengenNdu kekelengen kami. Si kin gedang-gedang wari ibaba kami arah pertoton kami man baNdu. I bas kote daging kulana, i bas paksana anak kekelengenNdu irawat i rumah sakit. Ertoto kami, Tuhan, gelah pegegehiNdu kinitekenna, bage pe pengarapenna tetap man Tuhan. E me kekelengenNdu kekelengen kami, Nande Tawan Brahmana, rehna Diarmawati Sinulingga, Kendrik Paner Sitepu, Nande Maria Giti, Nande Rebo Karo-Karo, Nande Kiki Kembara, Bapa Febri Ginting, Nora Pendeta Abel Sembiring, Adi Alori Ginting, kerina enda Tuhan i bas paksa pemulihen. Bage pe kekelengenNdu Edi Prananta Surbakti. KekelengenNdu Nande Roy Sembiring Meliala. KekelengenNdu Joanna Beru Kaban. KekelengenNdu Adrian Perangin-angin. KekelengenNdu Pertua Bapa Moses Sinuraya. KekelengenNdu enda deba paksana irawat deba enggo mulih. Tapi Tuhan kerina masu-masu anakndu enda. Kam tetap sempurnaken kesehaten, kejuah-juahen tetap jadi sikerajangenna. Bage pe Bapa, toto kami nandangi BPMR si kin ipercayaken Tuhan ngaturken gerejandu, guna kelola gerejandu erpalasken kiniteken. Ipasu-pasu Tuhan ia kerina. Bage pe lingkungen gereja enda, para pemimpin kami, penegak hukum, TNI, bage pe ras Polri, bage pe wakil rakyat, kerina Tuhan pasu-pasui, rikut ras tokoh agama, tokoh masyarakat, e kerina endesken kami ku bas Tuhan. Bujur Bapa, i bas kerina keleng atendu, tek kami, Kam si masu-masu kami. Alokenndu dage pertoton kami, sebab reh kami ku Kam, i bas gelar AnakNdu, Tuhan kami, Jesus Kristus. Amin. Genduari seh ka paksana kita megiken Kata Dibata i bas liturgi kelompok si peduaken. Man bandu kam, orang tua kami, Bapa Frans Ginting, Nande Epi Sembiring, bage pe Nande Ari Sinulingga. Man bandu kam orang tua kami teluna, reh kam ku lebe. Kuogeken ngena Lukas 1 ayat 20 seh 30. Bagenda Kata Dibata, simulai ayat 26. Kenca enggo 6 bulan Elisabet natang tua, Dibata nuruh malaikat Jibril ku kuta Nasaret i daerah Galilea. Jibril isuruh ndai sekalak singuda-nguda tergelar si Maria, singuda-nguda e enggo ertunangan ras sekalak anak perana tergelar si Jusup, kesusuren Raja Daud. Ayat 10. Idahi malaikat ndai Maria nina, "Mejuah-juah Tuhan. Mejuah-juah Tuhan kap, Tuhan ras kam kap, enggo iberekenNa pasu-pasu si mbelin man bandu." Sengget kal Maria megi kata malaikat e, jenari nungkun ia i bas ukurna tah kai erti kata e. E maka nina malaikat ndai man bana, "Ola kam mbiar, Maria, sebab enggo ibereken Dibata perkuah ateNa man bandu. Mulih pagi kulandu, janah ipusndu sada anak dilaki, bahanlah gelarna Jesus. Ia pagi jadi kalak si mbelin, dingen igelari pe Anak Dibata si Meganjangna kal. Tuhan Dibata pagi si jadiken Ia jadi raja bagi ninina Daud. Janah Ia me pagi raja man kesusuren Jakup, seh maka lalap kinirajanNa e la erkeri-kerin." Ngaloi Maria man malaikat ndai, "Kuga banci jadi e man bangku, sebab aku singuda-nguda denga?" Erjabap malaikat nina, "Kesah Si Badia pagi nusur ku babondu, janah kuasa Dibata ringan i bas kam. Perbahan si e me maka anak si ipupusndu e pagi badia, janah gelarna Anak Dibata. Nehenlah kade-kadendu Elisabet. Ikataken kalak maka ia la banci mupus, tapi enggo pe-6 bulanken mehuli kulana, abina gia ia enggo metua. Sebab la lit si metahat i bas Dibata." Ngaloi Maria, "Kuendesken diringku man Tuhan, janah jadilah i bas aku bagi si enggo ikatakenndu e." Kenca bage, itadingkenna malaikat ndai ia. Enda me pengogen bas Lukas enda. Enda ka kata Dibata i bas Matius 3 ayat 13 seh 17 bagenda. Paksa e reh Jesus i Galilea nari ku Lau Jordan. Idahina Johanes ridiken, Jenari ipindona gelah Johanes memperidiken ia. Tapi Johanes teridiken la lit mperidiken ca nina, "Aku nge aturna iperidikenndu, enda kam ka ngadap man bangku." Ngaloi Yesus nina, "Labo dalih, sebab alu bage sidalanken kai si ngena ate Dibata." E maka Johanes pe setuju meridiken Yesus. Kenca Yesus iperidikenna, ndarat ia i bas lau nari, rempet talang langit janah idahna Kesah Dibata nusur bagi nderapati ku babona. Jenari terbegi sora i Surga nari ngatakenca nina, "Enda me AnakKu si Kukelengi, Ia me si ngena ateKu." Matius 2 ayat 1 seh 2. Jesus tubuh i kuta Betlehem i taneh Judea, asum Herodes jadi raja. La ndekahsa kenca si e reh ku Jerusalem piga-piga kalak guru i Timur nari. Nungkun guru-guru Timur e nina, "I ja kin anak si tubuh raja kalak Jahudi e? Sabap idah kami bintangna arah timur, janah ate kami ersembah man bana." Bujur. Mari sipuji Dibata rende kita, Kitab Ende-endenta 123, naken bait sada nari. Secara responsoria, siogeken Kata Dibata tetap ipegegehi Tuhan. Tuhan kap gegeh dingen ampang-ampangku, banga aku ernalem. Ia si nampati ras ngejahaken ukurku, kupuji Ia alu ende-enden si meriah. Man kalak si latih iberekenNa gegeh, itambahina gegeh man kalak si ngelabuh. Tapi kalak si ernalem tetap ipendahiNa gegehna. Desken rajawali kabang lalap ia reh ganjangna. Ia kap sumbul gegehku, Tuhan erbanca ku megegeh dingen paguh. Ia kap si ndahi aku. Amin. Mari ras kita kerina tedis. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 275, naken bait sada nari. Perpulungen si nikelengi Tuhan, alokenlah pasu-pasu si rehna idur Dibata Bapanta nari. Lias ate Tuhan Yesus Kristus, kekelengen Dibata Bapa, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah genduari nari seh rasa lalap. Amin. Mari situtup perjumpa i bas ibadah pertama alu pertoton ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Surga, bujur ikataken kami man baNdu, Tuhan, i ja i bas keleng ate ras perkuah ate Dibata, i bas bagin si pemena, i bas pendeta kami enggo nehken Kata Dibata man kami i bas ibadah pertama enda, enggo banci kerina erdalan alu mehuli. Sope langa kami masuk ku bas perayan Tuhan, Kam ka tetap campur tangan, Kam hadir, ipasu-pasuNdu kami kerina si enggo mbuat bagin i bas bagin si pemena, bage pe kari i bas bagin si pedua, Tuhan tetap si masu-masu i bas bagin perayan, ipasu-pasu Tuhan kerina si enggo mbuat bagin, baik song leader, bage pe organis, bage pe infokus, bage pe kerina si bertugas, baik si mbuat kolekte, bage pe si ngaloken kolekte, bage pe si bertugas i bas pembacaan firman, bage pe si bertugas sebagai koordinator, bage pe si ngaloken persembahen, bage pe pasu-pasu Tuhan si enggo nehken kataNdu, e maka kemahenNdu pendeta kami, Pendeta Abel Sembiring, Tuhan, berekenNdu tetap kesehatan man bana, ipasu-pasu Tuhan tetap i bas pelayanenna, gelah kerina pelayanenna pe banci tetap maba nterem jelma guna iselamatken. Bage pe pasu-pasuNdu keluarga, pasu-pasuNdu kekelengen kami, nora kami, Tuhan, Kam si njamah daging kula nora kami, gelah semakin hari nora kami banci semakin kuat, semakin sehat, semakin sembuh, semakin sempurna i bas gegeh ras kesehatenna, Bapa. Mekuah ateNdu, Tuhan, Kam tetap si bereken roh sukacitaNdu man keluarga enda, bage pe pasu-pasuNdu kerina anak-anak pendeta kami i bas perkuliahenna, gelah la bagi ndekahsa kerina banci idungina perkuliahenna alu mehuli. Desen kami kerina pe kegeluhen kekelengen kami si ngerayaken wari Natal bas sendah, e maka perayaan Natal Diakonia, man kekelengen kami si gelari Jabu Silaku, gelah malem atena arah Kata Dibata si enggo ibegiken, janah enda kari mpegegehi kiniteken man kami kerina si hadir, terlebih-lebih man kekelengen kami enda kerina guna kemulian gelarNdu. Bujur Bapa, endesken kami bagin peduaken, e maka perayaan ilanjutken kami, Tuhan si masu-masu, i bas gelar Yesus Kristus kami reh bandu ngataken bujur. Amin. Shalom, selamat Natal man banta kerina. Banci kita sisalam-salamen, sikawesta, sikemuhenta, si arah pudinta, bage pe si arah keta. Selamat Natal. Banta kerina, banci kita salam-salamen. Sebelum kita ke perayaan Natal, enda iban sebagai hadiah Natal nina panitia. Banci kita salam-salamen. Jadi, kuakap rende lebe kita, apa tadi? Rende lebe kita, infokus. Tolong aku, Alam Raya berkumandang. Sikat. Dengan penuh sukacita. Sebab tedis kita sekali ya. Tedis kita sekali, makana rende kita, lebih hot lagi kita. Dia lahir, Dia lahir untuk kami ya. Oke, sudah semangat? Tepuk tangan bisa, apa pun bisa. Ya, tepuk tangan kita berikan. Dia lahir untuk kami, Dia mati untuk kami, Dia bangkit bagi kami semua. Dia itu Tuhan kami, Dia itu Allah kami, Dia Raja di atas segala raja. Dia itu firman Allah yang turun ke bumi dan jadi sama dengan manusia. Dia Yesus Sobat kami, Dia Yesus Tuhan kami, Sang Penebus Juru Selamat dunia. Enda iugut kami urut-uruten acaranta, jenda lit siwah. Si pepenangkari kesan dan pesan Natal dari BPMN. Dan selanjutnya bingkisan Natal untuk sektor wilayah Bendi. Si peteluken e me kesan dan pesan Natal perwakilan jabu Silalahi, e me kekelengenta eda kami Nande Dian Sembiring. Si peempatken bingkisan Natal untuk wilayah Delma dan dilanjutkan dengan izin arah Serayan Naomi. Si peenemken wilayah Bintaro, ibereken bingkisan Natal untuk wilayah Bintaro. Selanjutnya, si begiken kari pujin man Tuhan arah keluarga diakonia. Si pewaluhken bingkisan Natal man wilayah jauh, doa penutup ras makan, e me kari kekelengenta Pertua Matius Barus. Ya, jadi mari sidengkehken kesan ras pesan Natal i bas BPMR nari. Man kam BPMR dipersilahken. kami lebe pendeta ras kami diakonia, kami banci ras kita bas ruangan enda lah. Silanjutken acaranta. Shalom, man banta kerina. Meriah kal ukurta i bas wari enda sirayaken Natal Diakonia runggunta, Natal man jabu si laku, bage pe man anak menumang. I bas enda sekam bujur man pendeta, si enggo banci nehken firman Tuhan man banta kerina, firman si ipeseh Tuhan menjadi kekuatan, penghiburan, sukacita Natal man banta kerina, terkhusus man kam kerina, kekelengen kami. Sekami bujur man kami diakonia, i bas ngaturken acara enda, acara Natal Diakonia, isampati seksi diakonia karitatif, bage pe seksi poliklinik, ya. Seksi poliklinik ras seksi DUB, janah i bas tahun enda idah kami la saja serayan-serayan i bas bidang diakonia si mempersiapken ras pengisi acara, bage pe ikut ras norak ras naras, maka sibereken aplaus lah man. Bujur man bidang diakonia, seksi-seksi bas diakonia, bage pe ras keluarga si i bas wari enda enggo banci ngerayaken Natal Diakonia man banta kerina. Temanta i bas Natal enda, Dibata reh ku tengah-tengah jabunta, subtema kehadiran Jesus ku tengah-tengah jabunta maba keriahen man banta. I ja nge perbedaan adi kita enggo ngaloken Roh Kudus, bage pe adi kita enggo dipenuhi Roh Kudus? Banci nge si banci nampati kami, i ja nge bedana ngaloken Roh Kudus ras dipenuhi Roh Kudus? Adi bas Kisah Para Rasul, sewaktu murid-murid, kenca Tuhan Jesus mate, kuburken, naik ke surga, maka murid-murid enggo ngaloken Roh Kudus, tapi murid-murid ula lebe kam ndarat, tetap kam ersada kam. Seh kari nusur Kesah Si Badia memenuhi kam. Murid-murid si awalna penuh ketakutan. Penuh dengan ketakutan i bas kelawesen Tuhan Jesus. Tapi kenca hari Pentakosta, murid-murid enggo dipenuhi Roh Kudus. Mereka semua keluar, ya, bersaksi, mengajar. Ibarat adi kita lit aqua bas tan piring misalna, adi enda aqua, adi aku menerima aqua, bali nge aku minum aqua. Aku denga nge ngenca ngejapken aqua e, tapi langa idah si nterem. Tapi pada saat aku dipenuhi dengan aqua, aqua e kusiramken ku bas sekujur tubuhku, orang-orang sudah bisa melihat bagaimana aku basah, dan orang-orang yang di sekitarku merasakan air aqua tersebut. Pada saat kita dipenuhi Roh Kudus, i je nge sigejapken uga gegeh kekuatan i bas Tuhan nari. Bagi ndai nina pendetanta, kam kerina orang tua kami, enggo kuh Kai si ipadanken i bas janji perdamun, baik sukacita, dukacita, baik sehat, sakit, baik i bas keriahen, bage pe i bas kesusahen. Enggo ialamindu berbagai-bagai perjalanan kehidupan, maka kam adalah orang-orang yang luar biasa. Ada lit tingkaten pemeteh i bas kegeluhen, seh ku bas tingkat kari menjadi orang yang bijaksana. Nterem kita baru sampai kepada tingkat tahu, baru sampai tingkat apa, mendengar informasi dan sebagainya. Tapi tingkat yang lebih baik lagi adalah tingkat kepada mengerti. Tahu, baru mengerti. La saja seh ku bas mengerti, tapi ku bas tingkat mengalami. E maka, i bas tingkat mengalami, kam kerina kekelengen kami, kam enggo ngejapken e, enggo alamindu e, e maka patutlah kami ngenca kam kerina orang-orang yang luar biasa. Tepuk tangan bantu kerina. Kam sudah mengalami kehidupan yang tidak semua orang sudah mengalami. Aminna gia pe kari, waktu-waktu ke depanna bertambah-tambah kami kari si mengalami situasi si bagi rupana. Kenca mengalami e nge menjadi perenungen. Kami yakin, kam kerina orang tua kami, terusna kami, i bas hari-harindu, pasti nge kam terus merefleksikan, berkontemplasi nina. Marenda lit denga min bapa si anu ndai, nande si anu ndai, bapa nande lit denga je, menjadi perenungen-perenungen. E maka tingkat si terakhir menjadi orang yang bijaksana. Jadi bagi me luar biasa ni kam kerina kekelengen kami, orang tua kami, jabu-jabu selaku uga Tuhan cidahken keleng ate ku tengah kegeluhenndu, e maka bagi murid-murid ndai ersada tetap dalam persekutuan tengah gerejanta. Sebab Dibata nge si ngkuhi kerina kai ruang-ruang kosong i bas dirinta, Dibata nge ngenca si ngasup ngkuhisa. E maka i bas pesan kami, tetap kam kerina kekelengen kami, orang tua kami, i bas berbagai-bagai situasi, keadaan, pergumulan si ihadapindu, tetaplah Dibata si menjadi gegeh, penghiburen ras ngkuhi kerina kai ruang-ruang si lit i bas kegeluhenta. I bas tahun si reh gerejanta, sasaran GBKP, e maka ngerana kerna uga relasi dengan Tuhan. Bagaimana relasi perpulungen GBKP Kebayoran Lama ras Tuhan, enda kari ras-ras kita, uga kita ras-ras membangun, ya, membangun relasi ras Tuhan arah kebaktian-kebaktian tengah gerejanta, kebaktian minggu, perpulungen jabu-jabu, ras PA-PA, bage pe i bas jabu-jabuta, marilah terus kita membangun relasi ras Tuhan. Sebab ras Tuhan nge ngenca lit gegeh e, labo lit selain ras Tuhan. Jenari i bas pelayanan-pelayanan i bas tahun 2005 enda, i ja lit kekurangen-kekurangen si iidah i bas enda pe, i bas gelar runggun, pas kami, pas tading man kam kerina kekelengen kami, orang tua kami, ras turang senina kami, janah i bas tahun-tahun si reh enda kari, banci ka ras-ras kita meningkatkenca. Gereja enda gereja Tuhan, gereja enda ibereken man banta. E maka uga kita ngaturkenca uga gelah enda mehuli, marilah ras-ras kita terus saling topang menopang, saling mendukung gelah pelayanan-pelayanan seksi diakonia, kami diakonia, reh mehulina, reh mehulina, bage pe pendeta terus reh megegehna, bage pe Nora reh sehatna i bas wari-wari. Maka i bas kata runggun pesan kami, selamat wari Natal, ras selamat menyambut tahun baru. Tuhan Yesus memberkati kita. Bujur. Dendi nari ku lebe kam, i lebuh kami kam sada persada. Bendi sada. Bendi sada, Nande Junior Barus, Nande Juli Ginting, Nande Santa Pelawi, Nande Grace Sinulingga. Nande Grace, persilakan kami ku lebe kam. Nande Desmanto, Surbakti. Nande Anto Ginting, Nande Lina Tarigan, Nande Tawar Brahmana, Bapa Nova Ginting, Sitepu, Diana beru Sitepu, Lina beru Sembiring, Ocen Karo sekali, ras Mia Karo sekali. Persilakan kami. Ya. Kami persilakan untuk Kabid Diakonia untuk menyerahkan. Ya, kami persilakan. Diakonia. Ya. Situhuna bali nge isina. Bali isina. Ketua Emeritus Bapak Nova Ginting, Lina Sembiring. Diana, di mana Diana? Diana. Ya. Ya, kuakap ini sesi foto sekali, Mak. Ya. Merapat sedikit. Makanan sini kali foto. Diakonia, dia mau mendampingi? Ya. Oke. Pertua Bapak Gama. Bujur.